Nyob zoo na, hnub no lawv rov qab tuaj mus khaub ncaws, peb tuaj saib lawv cov khaub ncaws na. Cov no me nyuam yaus xwb koj yom, Hmoob laus kuj hnav tau. Yom, Hmoob laus kuj hnav tau yom. 405. Zoo nkauj tiag tiag li os, txoj hlab no yom. Koj yuav kuj yog niam, koj pom ob hnub ntawm kuv txoj kuv yuav 405, dai nyiaj tseem sib zog koj nga thiab. Thiab txoj hlab tseem yog txoj ntawv ni. Tawm tau. Nej nyob qhov twg tuaj mus khaub ncaws no? Tam Heej los? Txawm tias nyob qhov deb tuaj. Ua txoj ko kuj yog zoo tiag tiag li yom. Tab txoj ko mas tsis phim Hmoob Xeev Khuam yom. Ho koj txoj hauv koj mas twb phim es. Tsis phim tsis haum koj. Neb sib txeeb thiab. Nyab txoj ko mas hnav tiab kuj zoo, hnav nrog Hmoob Xeev Khuam kuj zoo es. Ua cas nej tsis nqa ntau txoj na? Ua nyab, txoj no txaus koj kawg li. Txoj ntawd Vwj niam no tshiab zog. Nqa. Hnub no lawv tuaj mus khaub ncaws na, lawv rov qab tuaj mus khaub ncaws dua na. Ces twg na? Ub, yog koj niam dev sev thiab lub tsho na yog. Yuav mas. Ces nrad no, ces ntsuab ntsuab na no, ci ci na no zoo nkauj kawg dev sev. Ub, yog lawv tawm sav. Yog. Tej ce ci ci ko. Puas tsawg no? Os, kuj tau tag nrho ib ce na. Tsis yuav ces nyab koj au na. Nyob lub tsev twg tej hnub mam nqa tuaj them. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Es txiv laus tias tsis au los? Muaj khaub ncaws poj niam, khaub ncaws txiv neej, ua dab tsi, muaj khaub ncaws me nyuam tub me nyuam ntxhais, muaj tsho nyiaj tsho hlaw, siv nyiaj siv hlaw muaj txhua nrho, muaj mom hlaw, muaj xauv nyiaj, muaj siv nyiaj, muaj tiab liab tiab ntsuab tiab dawb, muaj txhua txhua xim tiab muaj tag nrho, muaj ntaub tawg paj, muaj ntaub liab. txhua txhua xim, muaj tag nrho, caw nej sawv daws. Ib lub peb caug yom, zoo nkauj yom. Kuv saib kuv cov paj ntaub, yog leej twg nyiam ho pab kuv yuav, yog tsis nyiam los tsis ua li cas. Yog leej twg ho pab kuv yuav txhawb nqa kuv, ho yuav ntau lawm kuv yuav muag tus nqi. Kuv niam tej lub tsho ntawd maum nruas lawv kuj phiv kuj khab yom. Zoo siab caw nej sawv daws tuaj nrog kuv saib kuv cov khoom. Koj lub pob tw loj zog nyab. Npab. Lub ko yuav muaj leej twg tsav nws. Muaj lub tsheb loj los txog tom no, lub Maiv Xub no tav kev thiab lauj. Seb koj nyom puas tau lub ko pem toj thiab los. Lub Maiv kaum av ntawd tav kev thiab es. Ua tab muaj lub pob zeb ntawd ne yom. Ua ob tug ntawd yog Hmoob Nyab Laj na. Lub tsheb ntawd tav kev ces lub tsheb loj los tsis tau. Twb haum ne. Khaub ncaws tawm tshiab xaws cov me nyuam no qauv tshiab zoo nkauj heev, phim rau nej tej tub tej ntxhais hnav. Ub, cov no thauj ntau. Peb caug kev lom zem zoo nkauj kawg li. Lub tsheb loj no thauj khoom ntau tiag tiag li na. Me nyuam tub me nyuam ntxhais los Ub, es sub tsis nres no. Ub, mus nres nram tshav pob na yom. Ub, niam, lub tsheb no na yom thauj ntau. Pab kuv yuav, ua tsaug, caw nej sawv daws tuaj nrog kuv saib. Lub tsheb loj tuaj muag khaub ncaws thiab na. Nres qhov tsis loj av, nres qhov loj av. Lub tsheb no thauj ib tsheb khaub ncaws thiab na. Kuv xav tias pheej yuav tau me nyuam kuv tsis ncaj qab saib seb. Kuv mus txog ntawd nej qab sib tau kuv yuav ua cov twb tsis pom Hmoob saib sij na, peb sij xwb. Yuav dab tsi ces hais kuv pab koj yuav mas niam nyab. Ib yav ntawd koj muaj tsawg a? Muab neb li nthuav thiab mog, muab neb li nthuav rau ntawm lub tsev no tod mog, muab es yog nram no kuj laib mas nram no tsis muaj leej twg nyob. Muab nthuav seb puas muaj leej twg yuav mog, peb tsis muaj nyiaj tab lwm tus ho muaj. Saib lawv cov khaub ncaws na, saib lawv nthuav khaub ncaws na. Thauj ib tsheb loj no thiab.